Thobela le hono le ke bolela ka diema ngwaneso. Ke bolela ka diema, diema shidi di reng. Tjhwene ga e re ho e tshepile lewa. Ngwaneso ge motho a dira selo, go na le seo a se tshepileng. Ge motho a thoma ntho nngwe le nngwe a e dirang, go na le seo a se tshepileng. O ka no thoma wena o nyaka go ba sengwe le sengwe seo o se nyakago. Go na le seo o se tshepileng. Wa tseba gore ge ke dira se, bokamoso ba ka bo tla tswelela gomme ka ba motho bathong le nna. Go na le seo o se tshepilego. Wena o tshepileng. Ke eng seo o se tshepileng? Se tshepe ngwaneso. Go te tshepa ga gago ke mo go tlo go išang pele. Ngwaneso ke bolela ka tšhwene fela ngwaneso. Ke swere tšhwene le kgono le. Tšhwene ke yona ke bolelang ka yona. Ba re mosadi ke tšhwene o lewa mabogo. Mosadi ke tšhwene o lewa mabogo. Motho o swanetše o ba šomiša a se tšwafe. Mosadi ke tšhwene o lewa mabogo. Mosadi wa go tšwafa ngwaneso ga a swanela gore a tšwafe. Mosadi ke go dira tšeo a swanetšego go di dira ngwaneso. Ke re le wena lehono le, e ba mosadi o wa tšhweneng. Mosadi wa go nthata. Ngwaneso ke re tšhwene ga e ipone. Tšhwene ga e ipone. Tšhwene ga e ipone makopo ngwaneso. Batho ba dira dilo gomme ba sa te bone gore bona ba dira dilo. E fela mara ba kgone go bona ba bang gore motho o dira dilo. Mara nna fela ga ke tlo e fetola ka tsela e leng gore e gampe. Ke tlo no e fetola gabotse fela. Ke re ge ngwaneso o sa te bone o dira selo, ge go na le o mongwe ka morago ga gago a go bonang gore wena o dira selo ebile kua pele o tlo teacher. Ngwaneso kwella, ka gore ge go le motho o ka se tsebe dilo ka moka, gomme o ka se bone tšeo di diragalago ka moka. Ke ka fao le kgono le rego tšhwene ga e ipone makopo. Ya tla nkgopotša ngwaneso dilo tše ntšhi ya tšhwene ga e ipone makopo. Sepedi se monate, sepedi se bose, sepedi se nabile. Gomme nna ke tlo no fela ke go gaša-gaša ka sona. Ke tlo no fela ke go nea, ke go fa, ke go giva ngwaneso. Ke go giva ngwaneso ka gore le nna ka se kwa mane sa kenelela, se ntše se nyaloga, se ya godimo ngwaneso. Go na le se seng se masisi sa tšhwene. Ba re tšhwene ya roto e godile e hloka moledi. Ba re tšhwene ya roto e godile e hlokang moledi. Ba re ge tšhwene e godile tše diswa di a e tlogela. Ke ka mokgwa bona bešo tšhwene di diang dilo ka gona. Go no tshwana le dikatse. Le katse e belega bana e ba tlogela. Go no tshwana le mpša, ya ba godiša ba tlogela. Ya ba tlogela ba mo ba yang ba itshelela le bona goba go tshwana le dinonyane. Ya ba godiša ya ba tlogela gomme tšona di tla no šala di dira ka mokgwa o di dirago ka gona. Ngwaneso ke tšona tše ne ke go swaretšego tšona. Ke tšona tše ne ke go swaretšego tšona tšatšing la lehono, tšatšing la lehono. Ke tšona tšeo ngwaneso. Tše dingwe tšwela pele wena o bogela tšona di-video tše tšaka. Ke ntše ko gaša ka tšona.